Дойду үрдүнэн эмп сыанатын тэҥнииргэ үлэ бу сыл от ыйын бастакы күнүттэн ыытыллыахтаах. Маныаха Россия президенин тустаах үлэни кулун тутар ый 16 күнүттэн саҕалыырга дьаһал таһаарда. Эмкэ сыана төһө халбаннаабытын уонна туох үлэ барыахтааҕын Алексей Семенов. Эминэн аһаан олороллорун билинэр саастаах дьон эмп сыаната төһө да үрдээтэр, ыарыыны мүлүрүтэр кыһалҕаттан харчыны харыһыйбакка аччаабыта пенсияларын чиэппэрин эмкэ ыыта тураллар. Олортон биирдэстэрэ Анна Баланова атыыласпыт эмэ түгэҕэр да буоллар ботуччу харчыны төлөөн олорор. Бу быычыгайым тыһыынчата тахха харах хаплата. Ону киһин көмөлөһөр курдук ол иһин ылар буолахпыт көмөлөһөрү. Ол хачыны харыһыйахпыт. Көрбөт буолан хаалыахпытын баҕарбат буолахпыт. 2015 сылга эм сыаната хүрбэ бырыһан үрдүүрэ күүтүллэр диэн дойду премьера этэн турар. Өскөтүн сылын ахсын Киһи олоҕор сүрүн суолталаах эмтэргэ биир бырыһыантан сыана үрдээбэт буоллаҕына, быйыл үс аҥаар бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Атын эмтэргэ 11 бырыһыан. Бу иннинэ олох кыра тэһэ 0,3, 0,4 булааччы. Биэн хоккуой гыллыһыналаах эмкэ биһиэхэ үрдээһин буолла үс сылы биэһин биэс бырыһыан. Онтон биэһинтэн биэс мөһөөххө диэри сыаналаах эмтэргэ түөрт сылы үрдээтэ. Биэс мөһөөхтөн тахса сыаналаах эмтэргэ үс сылы. Олунньу ый саҕаланыыта государство өттүттэн хонтуруолланар эмкэ испииһэк биоһун эминэн улаатта. Бу эмтэргэ субъект өттүттэн надбавка көрүллэн хонтуруол олохтонуо. Ону сэргэ босхо операцияларга туһаныллар киһи органын солбуйар имплантант сыаналарын правительство быһаарыа. Онтон атын өттүгэр сыана хонтуруолламмат. Бу атын бу өттүгэр билигин сыана халбаҥныы турар. Биллэн турар, сыана эрэ буолбакка, биһигини барыбытын долгутар боппуруос табаар баар буолуохтаах диэн буоллаҕа дии. Онон бу кэтээн көрөөһүн именно бу туһуланар, бу табаар баар буоларын хонтуруоллуурга ананар. Маны сэргэ государство өттүттэн хонтуруолланар, кэтэнэр эмтэри атыылаһар дьон аптекаҕа кэлэн баран фармацевтан ол испииһэккэ киирэр эмтэр сыаналарын ыйытан ылан, атыыласпыт эмин кытары тэҥнээн көрөн сөп. Өскөтүн сөп түбэһэр буоллаҕына, бу аптекаҕа сыана уларыйбатах. Алексей Семенов, Иван Семенов, Василий Слепцов, Дмитрий Сергичев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.